boxnya ya. Jadi dalam boxnya itu di sini adalah kantong pelindung diffuser, ada 1 botol air aromaterapi, terus di sini ada plugnya, ada kabel penghubung, sebelah di luar. Ada 1 cadangan karton filter diffuser, terus ada buku petunjuk. Nggak usah lama lagi, langsung saja kita coba diffusernya. Di sini aku dapat oil aromaterapi rosemary. Sebenarnya aku pengennya yang mint atau lemongrass. Oke, langsung kita coba aja ya. Oke guys, ini pemakaian aku yang udah 1 bulan ya. Jadi ini aku udah pakai diffuser ini selama 1 bulan dan masih wangi. Hanya oilnya sudah habis ya, aku ngurus kalau pakai oilnya. Terus lampunya masih bagus. Aku mau coba bersihin diffuser ini, apa bisa atau enggak, atau rempong. Ayo disimak aja ya. Kotor ya, sudah bisa dilihat flat-flatnya itu. Aku mau coba bersihin bisa apa enggak. Dan wow, sudah banget ini selama sebulan gak pernah dibersihin. Kita coba aja, kayaknya agak susah untuk dibersihinnya. Belinya lewat Facebook loh, lewat iklan-iklan yang muncul di Facebook, terus dihubungkan ke WhatsApp kamu. Dan buat yang pengen beli, cari aja di Shopee, ada kok, mulai dari yang agak mahal, medium, sampai yang murah tapi ada harga, ada kualitas ya. Oke, sampai jumpa di video saya berikutnya.